Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dalam video kali ini kami akan menjelaskan bagaimana prinsip kerja motor diesel 4 tak dan 2 tak, Dan juga prinsip kerja dari motor bensin 4 tak dan juga 2 tak. Di sini kami juga akan membahas tentang bagaimana perbedaan dari motor bensin dan motor diesel. Berikut penjelasan selanjutnya. Baiklah, saya akan menjelaskan bagaimana prinsip kerja dari motor bensin. Pada dasarnya motor bensin itu terdiri dari 5 hal, yaitu yang pertama proses penghisapan, yang kedua itu proses pengkompresian, yang ketiga itu proses pembakaran, dan keempat itu langkah pemanfaatan dari gas pembakaran, yang kelima itu proses pembuangan gas sisa pembakaran. Pada motor 4 tak, proses itu dilakukan dalam 4 gerakan piston, sedangkan pada proses 2 tak itu hanya 2 gerakan piston. Berikut kerja dari yang 4 tak. Yang pertama itu proses hisap. Piston bergerak dari TMA ke TMB. Posisi katup hisap itu terbuka dan katup buang tertutup, sehingga campuran udara dan bahan bakar terhisap masuk ke dalam ruang bakar. Berikutnya proses kompresi. Posisi katup tertutup dan piston bergerak dari TMB ke TMA. Campuran udara dan bahan bakar yang tadi terhisap itu dikompresikan di ruang bakar, sehingga campuran udara dan bakar itu bertekanan dan bersuhu tinggi dan sangat mudah untuk terbakar. Yang berikutnya langkah usaha. Piston bergerak dari TMA ke TMB. Sesaat sebelum mencapai titik TMA, pada langkah kompresi, busi mencetuskan bunga api, sehingga membuat campuran udara dan bahan bakar itu meledak, dan inilah yang disebut langkah usaha yang membuat usaha gerakan pada mesin. Yang keempat itu langkah buang. Sisa bahan bakar yang dari pembakaran itu dibuang melalui katup buang. Pada posisi ini katup buang terbuka dan katup hisap itu tertutup. Berikutnya langkah kerja dari motor bensin 2 tak. Yang pertama itu langkah hisap dan langkah kompresi. Piston bergerak ke ruang atas, yang membuat ruang bawah dari piston itu dipenuhi dengan udara dan bahan bakar yang telah dimanfaatkan, sehingga berikutnya langkah kerja dari motor bensin 2 tak. Pertama itu langkah hisap dan kompresi. Piston bergerak ke atas, ke ruang atas. Ruang bawah piston menjadi vakum dan kedap udara, sehingga udara dan bahan bakar terhisap masuk ke ruang di bawah piston. Sementara di ruang atas piston terjadi kompresi, sehingga campuran udara dan bahan bakar menjadi tekanan dan suhunya menjadi tinggi. 10 sampai 5 derajat sebelum TMA, busi mencekkan bunga api, sehingga campuran udara dan bahan bakar tadi menjadi meledak. Berikutnya langkah usaha dan buang. Piston bergerak ke arah bawah, sehingga membuat ruang di bawah piston menjadi kedap dan juga vakum, yang membuat campuran udara dan bahan bakar menjadi terdesak dan mengalir masuk ke ruang atas piston
melalui ruang bilas. Dan sisa dari gas pembakaran itu terbuang melalui saluran buang, dan berikutnya akan menuju ke knalpot. Demikian untuk motor bensin. Dan saya akan menjelaskan tentang bagaimana prinsip kerja motor 4 tak diesel dan 2 tak diesel. Yang pertama itu motor diesel 4 tak, dimana cara prinsip kerja dari motor diesel 4 tak tidak jauh berbeda dengan prinsip kerja motor bensin 4 tak. Yang pertama ada langkah hisap, yaitu langkah dimana ketika piston berada di titik mati atas menuju titik mati bawah dan sekaligus membuat vakum pada ruang bakar, sehingga otomatis akan menghirup udara, dan ketika itu katup masuk terbuka, sehingga akan otomatis menghisap udara masuk ke dalam ruang bakar. Dan yang kedua itu langkah kompresi, ketika piston bergerak dari titik mati bawah menuju titik mati atas dengan posisi katup masuk dan katup buang tertutup. Dan ketika 25 derajat sebelum titik mati atas, intake manifold memercikkan menyemprotkan gas, yaitu semacam bahan bakar diesel, dan akan langsung terbakar karena posisi di ruang bakar bersuhu 300 sampai 600 derajat Celcius. Dan selanjutnya akan terjadi langkah usaha. Piston akan terdorong dari titik mati atas ke titik mati bawah, dan posisi kedua katup tertutup. Yang keempat itu langkah buang, dengan posisi piston dari titik mati bawah menuju titik mati atas, dengan keadaan katup masuk tertutup dan katup buang terbuka, sehingga campuran udara dan bahan bakar diesel akan keluar melalui katup buang dan diteruskan ke knalpot. Selanjutnya saya akan menjelaskan tentang proses motor diesel 2 tak, dimana yang ada 2 langkah, yaitu langkah hisap dan langkah kompresi sekaligus langkah buang. Dimana yang pertama itu langkah hisap, ketika piston bergerak dari titik mati atas ke titik mati bawah, udara telah masuk ke dalam ruang bawah, sehingga ketika piston bergerak dari titik mati atas ke titik mati bawah, sekaligus piston akan mendorong udara yang telah masuk tadi menuju ruang atas. Dan ketika piston bergerak dari titik mati bawah ke titik mati atas, maka udara yang tadi telah masuk ke ruang bakar akan dimampatkan, sehingga suhu akan naik menjadi 300 sampai 600 derajat Celcius. Dan ketika suhu telah mencapai 600 derajat Celcius, injektor akan menyemprotkan gas berupa bahan bakar diesel yang otomatis akan terbakar karena suhu kerja telah tercapai, dan akan mendorong piston dari titik mati atas ke titik mati bawah. Ketika piston bergerak dari titik mati atas ke titik mati bawah, ruang output atau keluar bahan bakar sisa tadi terbuka, dan sekaligus udara akan masuk dan ke ruang bawah, dan campuran udara
dan bahan bakar tadi akan sekaligus terbuang keluar. Dan berikut perbedaan prinsip kerja motor diesel antara motor diesel dan motor bensin, yaitu perbedaannya hanya terdapat pada pembakaran. Sampai